tomamos bien este hermoso momento para saludos ahí a nuestro hermano. Bueno, saludamos al ingeniero y productor Adolfo Santizo, presidente de la corporación Vision Music International, la corporación más grande de la música cristiana. Isaías. Claro que sí, un saludo muy especial. Gracias por hacer posible esta producción. Hay un canto muy hermoso, Dani. Muchas veces el Señor se queda en silencio. Ah, eso es cierto. Pero sabes una cosa, cuando Él se queda en silencio es porque pronto viene una respuesta a una victoria en nuestra vida. Aleluya. El sonido del silencio. Claro. Me gusta que sí. cómo lo entonas, Dani. Aleluya. Y por eso nosotros vamos así, con la unción Shalom. Oiga esto. Oiga esto. ¡Hey! Yo quiero ver esas manos. Venga, venga, palmeando, palmeando. ¡Hey, hey, hey, hey! Oiga esto. El sonido del silencio, el que no quiero escuchar, es aquella noche fría la que quiero evitar. El sentirme descubierto cuando el sol me quemará. ¿Para qué seguir riendo cuando siento que no estás? ¿Para qué quiero los mares si mi barco se hundirá? ¿Para qué seguir viviendo si a lo lejos tú estás? Que las fuerzas se me agotan, mi alma está por comenzar. Otro día el silencio, el que acaba de pasar. Pasa y pasan los minutos en mi oscura soledad, soledad que se alimenta. El silencio de tu boca, esa boca que sonríe, pronunciando así mi nombre, aquel nombre que me diste, diciendo que sí, mi amor, es mi amor que en ti espera y que siempre esperará. Es tu amor que me condena a esta eterna libertad. Y aunque pasen mil silencios, pronto sé que me hablará. El sonido del silencio donde sé que escucharás el susurro de mi canto y el grito de mi llamar, el llamado de mi alma pidiendo tu libertad. Yo quiero seguir riendo aunque el llanto aquí está, aunque el barco se me hunda, sé que yo podré nadar. La corriente de este río a tu amor me llevará. Mi escudo y mi danzar, eres todo lo que tengo cuando siento que no estás. Eres tú mi compañía en esta oscura soledad, soledad que se alimenta. El silencio de tu boca, esa boca que sonríe, pronunciando así mi nombre, aquel nombre que me diste, diciendo que sí, mi amor, es mi amor que en ti espera y que siempre esperará. Es tu amor que me condena a esta eterna libertad. Y aunque pasen mil silencios, pronto sé que me hablarás. Pronto sé que me hablarás. Y como dice, esto es la fuerza. Shalom, aleluya.
Apláudale. ¡A su nombre! Sí, señor. A ver si puede levantar su voz conmigo, diga: vuelve, vuelve el un poquito más fuerte, de escuchar en tu silencio. Ahora alza su voz: vuelve, vuelve el momento, díselo, de escuchar en tu. Qué bonito cantan ustedes. Le damos un poquito más de volumen. A ver, pónganse de pie en esta noche. Pónganse de pie, lo cantamos juntos. Ahí con ese fondito bonito, por favor, muchachos. Vamos a ver. Diga conmigo: vuelve. Eso, de escuchar. Eso oiga toda Guatemala en tu. Vuelve el momento en tu dale su mejor ofrenda de los palmas al Señor en esta noche. ¡Déselo fuerte! Mucho tiempo, probablemente